Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad akk yettabaɛen la chaîne Kola Cuisine. Ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigad yettenkurajin, tanemmirt tameqqrant i wigad yettpartajin. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥitu aṭas, aṭas. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette acki-tt, la recette n temtunt n wewren n temẓin. La recette-agi teshel maḍi maḍi. Atan awren i sxedmeɣ, wagi qqaren-as awren n temẓin. Tebɛet la vidéo ad twalim amek i d-swejdeɣ tamtunt n wass-agi. Di la recette n wass-agi sxedmeɣ le bol n wewren n temẓin. Acu safeɣ-t i wakken ur yetteddu ara kulli lmec-nni neɣ amek i s-qqaren. I wakken ur d-tetteffeɣ ara txeddem deg uqemmuc, axaṭer ma tettetteḍ akken i lmec-nni, itteqqes deg uqemmuc, c'est pour ça i s-sneqseɣ cwiya, u safeɣ-t s uɣerbay ayemmas. Dagi han kkseɣ-d lmec-nni, acu ur t-ṭeggireɣ ara, ad t-rreɣ de côté parce que ad t-ḥwiǧeɣ umbeɛd. Après, i wakken ad iyi-temyi temtunt-inu, xemmeɣ-as la farine, donc xemmeɣ-as lfarina. Dagi akken tzemrem ad txedmem awren arqaq kif kif. Nekk dagi bɣiɣ ad d-ssufɣeɣ rebɛa teḥbuyin n temtunt, xemmeɣ rebɛa les bols, tlata lfarina, yiwen n temẓin. C'est pour ça sxedmeɣ rebɛa les bols. Rniɣ kul lkila amek i xeddmeɣ nekkini, kul bol d taɣenǧayt tamecṭuḥt n lmelḥ. U ad s-rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ, ad s-rnuɣ taɣenǧayt n lxeld. Dagi yessemḍ lḥal mliḥ, rriɣ-as taɣenǧayt d nnefṣ n yiɣes n temtunt akked snat tɣenǧayin n zzit. Tzemrem ad s-terrem zzit n ṣungu, tzemrem ad txedmem zzit uzemmur. Mbeɛd ad nxeyyeḍ yakk les ingrédients-agi, après ad s-nerr aman. Aman, nekk sxedmeɣ aman tièdes, jemɛeɣ-tt akk yis. La pâte ur ilaq ara ad tili d taqurant, ilaq ad tili kan normal, d tayqaɣt, axaṭer am akken neẓra yakk awren n temẓin itess, c'est pour ça ilaq ad s-txedmem cwiya n waman. Donc, kemmlet la vidéo amek i wen-d-teqqar Kola kul ass. Kola tessefham-d kullec en détail, tettak-d les recettes-ines en détail. C'est pour ça ilaq ara tellupim les étapes. Chaque étape tesɛa lmeɛna, chaque étape tesɛa lqima. Kemmlet la vidéo am taggara, ẓriɣ belli ur tettdigutim ara. Dagi amek i d awen-d-nniɣ, ad neddem aman tièdes, aman immuẓayen, ur neḥmi ara mliḥ. Ad nettarra ciṭaḥ ciṭaḥ, toujours, toujours aman, ilaq ciṭaḥ ciṭaḥ, axaṭer amek i wen-d-qqareɣ, deg iɣerman am wigi, axir ad tettarram ciṭaḥ ciṭaḥ, ad ternum, waya ad tt-tesseḥyuyem, après daɣen ad s-ternum awren, wa ad tdipasim la quantité-nni tebɣam ad d-teswejdem temtunt. Dagi amek i wen-d-nniɣ, ur sseɣrayet ara mliḥ la pâte-nni, ur tt-sseḥyuyet ara, ilaq, amek i wen-d-nniɣ, ad tili gar taɣart akked teyqaq. Donc dagi ad jemɛeɣ ciṭaḥ ciṭaḥ la pâte-nni, u ad tt-ǧǧeɣ ad ters, i wakken ad ẓreɣ est-ce que berka-tt aman neɣ xaṭi. Axaṭer ilaq ad tt-teǧǧem ad tsew ciṭaḥ, ma yella kra, axaṭer txuṣṣ aman, ad as-ternum après di la deuxième étape-nni. Dagi tura ṣuṣiɣ-tt akkagi, yerna txuṣṣ-iyi aman, nekkini qqareɣ-awen-d tidet. Ǧǧiɣ-tt ters akkenni waḥed n 10 minutes, uɣaleɣ-d ɣur-s, ufiɣ-tt-id teswa irden, amek i wen-d-nniɣ, tessen aman. C'est pour ça ad tt-id-rkeɣ cwiya. Tura dagi ad seyyiɣ ad waliɣ, ad tt-ṭṭfeɣ s ufus, axaṭer d afus ad d-yinin est-ce que iqaqet neɣ txuṣṣ. Dagi ufiɣ-tt belli teqqur, c'est pour ça ara tt-ttarkeɣ. Lukan zeɛma ur s-sxaṣeɣ ara aman, dinna ad s-rreɣ kan ciṭṭaḥ n waman u ad tt-xebḍeɣ. Mais puisque ufiɣ-tt-id txuṣṣ aman, rkeɣ-tt-id cwiya, i wakken ad s-sweɣ aman u ad tuɣal amek i tt-bɣiɣ nekkini. Twalam amek i wen-d-qqareɣ tesbibit les étapes, dagi zemreɣ ad tt-rectifiyeɣ weḥd-i, u wen-d-iniɣ belli dayen tewweḍ aman, mais xaṭi, nekkini bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ kullec, ad twalim zdat wallen-nwen, txuṣṣ aman, c'est que txuṣṣ aman. Donc ad wen-d-mliɣ amek ara trectifiyem la pâte, d ayagi kan, ad tt-id-terkem cwiya, u ad s-teswem akkagi aman, mi tuɣal d tayeqqaqt, tura twalam amek i ilaq ad taweḍ, dinna ad tḥebsem aman, ad tt-teǧǧem ad tali i tikkelt tis snat, après ad s-terẓem aggaɣ. Amek ara tfaqem belli berkat aman? Ma ad tt-txebḍem, ad s-tḥulfum i la pâte-nni ad d-tetteddu facilement, ur d-tetteddu ara d taqurant. Dinna dayen berkat aman. Dagi toujours teḥwaǧ aman, am akka tettwalim, mazal-itt teqqur. Déjà akkagi ad s-tḥulfuḍ belli teqqur. Ṣafi, nniɣ-awen-d ilaq ad tt-id-terfdem, u ad s-tḥulfum yeqqaqet. Ma ad tt-txebḍem akkagi, ad s-tḥulfum yeqqaqet. Dinna dayen berkat aman. Atan tura dagi xfifet, donc dagi berkat aman. Ad s-beddiɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad tali, ad s-beddiɣ. Ad tt-ǧǧeɣ ad tali i tikkelt nniḍen, wa d-uɣaleɣ ad twalim amek ad tt-wejdeɣ, la recette-inu. Dagi ahan ǧǧiɣ-tt tuli la première fois, donc telḥa, ça va. Ad tt-xebḍeɣ, sixseɣ kan ifassen-iw d asixes. Wa tt-xebḍeɣ ciṭṭaḥ neɣ ad nexzeɣ la pâte-nni, iwakken ad tt-ddigaziɣ yerna ccɣel ad tarek. Atan twalam amek ad tleḥḥu facilement. Ur teḥluyi, ur teqqur, ilaq ad tili bin u bin, axaṭer ma teḥluyi dinna ad wen-tesserbu lḥif ma ad tt-teggum. Ṣafi, ilaq ad teǧǧem deg-s aṭas n taɣart iwakken ad wen-d-teffeɣ daxel tberrez urkulli, ur tesɛi akk les trous-nni amek i nettḥemmil tamtunt. Dagi tura mi tt-nexzeɣ irkelli dayen qeɛdeɣ-tt akkelli, ad d-heggiɣ tabasant yesɛan aɣummu, u ad tt-refdeɣ ɣur-s, neɣ tzemrem ad tt-teǧǧem di lǧefna, kif kif. Nekkini ḥemmleɣ ad tali deg ibasan-agi yesɛan aɣummu. Ad wen-d-fkeɣ une autre astuce, ma semmḍit ixxamen, xas akkagi deg ubasan, tettiwiṛ i walluy, dinna ad d-teddmem asaci, ad s-terrem sufella i tbasant-nni, ur ilaq ara asaci-nni dinna yakk kini, u ad tɣelqem fell-as akken i dqiqa ad tt-tafem tuyi-d. Ma d axxam yeḥman, normal, ad s-terreḍ aɣummu, normal. Dagi tura ad tt-qeɛdeɣ akkelli, même si deg ubasan nekk ttḥemmileɣ ad tt-qeɛdeɣ irkelli. Atan dagi tger-d akk icuffuyen. Dagi tzemrem ad tt-terẓem, ama tzemrem ad tali deg ubasan-agi, u ad tt-tɛawdem taruẓi, ma yella kra tḍaqem, ad tt-tessewwem directement. u teffeɣ-d ack-itt. Attan dagi tamtunt-nni tuyi, dagi ddmeɣ-d awren arqaq normal, rriɣ-as sin lemc-nni i d-kkseɣ seg wuren n temẓin, i wakken kan i yi-d-tban n wuren n temẓin. Dagi bɣiɣ ad d-teffeɣ d taqurant sufella, ma tebɣam ad d-teffeɣ ḥercawet sufella d taqurant, ad s-txedmem directement awren n temẓin, ad s-tessum deg wadeg ad tt-tqersem, u ad s-tessum i lḥiyya-nni deg wadeg ad tqersem tamtunt-nni. Tura dagi ad d-bbiɣ yiwet teqrist, u ad tt-id-qerseɣ, ad tt-rreɣ deg wewren, mi tt-qeɛdeɣ irkelli, ad tt-rreɣ ɣer daxel plaṭu-nni, deg waydeg ad tt-ǧǧeɣ ad tayi. Dagi tura ffɣent-iyi-d rebɛa teḥbuyin n temtunt. Mi t-kfiɣ irkelli s uqerrus, ad ddmeɣ arulu, u ad kmaṣiɣ ad xedmeɣ la pâte-inu, ttḥemmiyeɣ s urulu. Acu ma s urulu, ilaq ad s-tessitem ur d-ffɣen akk les gaz-nni, ilaq ad teddawarem kan daxel la pâte-nni. En même temps ad tplatim taḥbult-nni-nwen, u ad tt-tqeɛdem très bien, akken i tetteffeɣ-d akk teɛdel, wacufu-ines yettruḥu ɣef yiwen n wudem, ur tettruḥu ara lǧiha tcuff-d, lǧiha xaṭi. Am akka tettwalim, ur s-ttekkayeɣ ara urulu-nni ad t-ḥerṣeɣ armi ffɣen-d akk les gaz-nni. Muqlet amek i sseḍsayeɣ ara arulu-nni ar ṭṭerf, juste d tayemmast-nni i d-skerkireɣ ɣer leryaf, ur d-ssufuɣeɣ, amek ara wen-d-iniɣ, ur ḥerṣeɣ ara la pâte-inu, u ttkemmileɣ-as s ufus, tteggireɣ-tt kan s tyeɛquy, ttakeɣ-as la forme timdewwert. Mi t-kfiɣ irkelli, ad t-ǧǧeɣ irkelli di lḥamu, u ad tayet. Nekkini ad ddmeɣ takuzit-inu, u ad tt-ssewweɣ. Daɣen i win ur nesɛi ara takuzit am tagi-inu, tzemrem ad tessewwem di lfur. Ad wen-d-iniɣ amek ara s-txedmem. Ad tceɛlem i lfur ḥalamma yerɣa, ad yeḥmu mliḥ. Umbeɛd ad terrem tamtunt-nwen di lǧiha n wadda maḍi maḍi, di l'étage-nni amezwaru. Mbeɛd mi d-tewwa s wadda, ad teswayem tcuff-d akk tewwa-d s wadda, syina ad tt-id-tessayem d asawen, ad tessayem ageryaj-nni d asawen, u ad s-d-tceɛlem i lfur sufella. Win yesɛan lfur yettceɛɛil sufella s wadda, dinna d winna ay axir, donc ad tt-tessewwem normal. Dagi tura ad d-ddmeɣ tamtunt-nni-inu mbeɛd mi tuyi, ad tt-ṛucceɣ akk sufella. Ẓriɣ aṭas ad d-iposin la question, ayɣer i tt-ṛucceɣ sufella? Ṛucceɣ-tt sufella axaṭer bac akken i d-tefk udem-nni zeggaɣen, u la couleur-nni yelhan di temtunt. Après, ad s-xedmeɣ cwiya n wewren sufella, wa ad s-xedmeɣ un trou di tlemmast. Nekkni ad d-nettheggi tamtunt-nni i wakken ad teww taferraḥt ad teḥmu, axaṭer ilaq taferraḥt ad teḥmu mliḥ mliḥ, i wakken ma terseḍ tamtunt-nni ɣer daxel, ad taf taferraḥt-nni terɣa, u ad tcuf rapide. Ma yella kra tufa temtunt-nni, taferraḥt-nni d tasemmaḍt, dinna ad tesbeḍ, wa ad wen-d-teffeɣ ur tcuf ara temtunt-nni bien. Dagi ad tt-id-snesreɣ kan s leɛqel, u ad tt-rreɣ ɣer daxel n tferraḥt-nni, u ad tt-awiɣ ɣer tkuzint i wakken ad d-teww. Nekkini attan tkuzint i sexdameɣ, donc takuzint-agi tečča-yi kan s wadda, ur tečča-yi ara sufella akked ukessar ɣef tikkelt, tečča-yi kan s wadda. Ṣafi, ad tt-id-rreɣ di l'étage n ufella, mi tewwa ad tt-id-rreɣ ɣer l'étage n wadda. Am akka tettwalim, tewwa-d s wadda, ṣafi, ad tt-id-kkseɣ si tferraḥt, u ad tt-rreɣ ɣer l'étage n wadda. Nekkini taferraḥt ur tt-ǧǧaǧaɣ ara vide, donc ad d-rreɣ tayeḍ-nni ar daxel, ad tewwa tis snat ɣef tikkelt. Acu, ilaq ad tɣeflem ɣef tin n wadda, ilaq ad tt-tdewrem tout le temps, muc ad wen-d-teḥreq. U même temps ad tettarsem tin ufella, daɣen muyac ad d-teḥreq si swadda. Akken ma twalam txuṣ tiwwin si swadda, u ad s-d-tkemmlem tiwwin, ad tt-tettim kan. Am akka tettwalim txuṣ tiwwin, ṣafi, ad s-d-kemmleɣ asewwi daɣen swadda. Attan ihi temtunt-nneɣ i wass-agi tewjed, teffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d tberrej akk daxel. Surtout ma s-telḥuḍ s leɛqel, u ad tt-tessixseḍ asixes yelhan, dinna i k-d-tefka résultat izaden, am akka tettwalim. Teffeɣ-d ma ca Allah, teffeɣ-d d taxfafant, teffeɣ-d d tayqaqt am yeqṭen, ul-nni ur t-tṭeggireḍ ara, nekkini ttḥemmileɣ ciṭṭaḥ n temtunt akka yesɛnuy, mais ilaq ad yili d axfafan. Ur ḥemmleɣ ara tigahni kan icuffen am ubalun. Nniɣ-t-id plusieurs fois, parce que tamtunt ilaq ad tafeḍ acu ara teččeḍ deg-s. Attan ad wen-d-sqerbeɣ tayeḍnin amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ma ca Allah d tayqaqt. Teḥwaǧeḍ akk ad tt-terreḍ s asaci i wakken ad d-yiqiq. Juste ad tt-teǧǧeḍ di berra, ad tt-iwet ciṭ ubeḥri, u ad tuɣal d tayqaqt. Dagi, comme d'habitude, ken-ǧǧaǧaɣ Rebbi ma twalam le résultat s wallen-nwen. Tura sqerbeɣ-awen-d akka une tranche, tura tt-id-ldiɣ, ad twalim, mazal-itt ad tedduxxu, mazal-itt ad tettfuṛu, mais beṣṣeḥ ul-nni-ines d axfafan, iberrej akk daxel, ciṭ n zzit uzemmur, ad tt-teččeḍ mebla ma tfaqeḍ, ad tbelleɛ weḥd-s. Am akka tettwalim, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, ncallah la vidéo ken-iɛeǧben. Ggrat-iyi-d kan ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.